Еге бастық экзаменлері бұл ибетюте дойдурдынан сүлбі ағыз шығылыға бұланынан тұрар. Туақылар елар бұйыл сүрінден келділер. Нуча тылығар кылға сәппетті ақтырғы тұқ соқ болла, өйттен сұруы темата әлбәті. Сұрық бәлеті чабыта 200 бейін болуқтақ ден бігергенне. Аны ұрут өйттен сұруы іс қоғанын көрәребет болуқтарына білген өрені чәркі орфографияға, грамматикаға сұғаларын әме ұшоттур. Болулар. Физика базовой чагар битехик тургутук ордукларахан болон сөп, манна астрономияга билини тургутуктара. Общество знания предметин ордук элбехоготалара билдилер. Россия вернечилери улахананара бу предмети игега туттарар. Онон чопчу бу предметке улаханулари сох. Үйамайын сүрбе ағыз күнігер географияны онна информатиканы тұттар ұқтыра, салғы үйамайын отут күнігер, базывай математика сарсынығар, бәсейін магнегі күнігер, сүрін математика бұланғы тұрда. Бәнеделікке бәсейін төт чығылатығар история, химия, алтысқа нұучча тыла, тоқсысқа нұучча тыла онна омук тыла, он түрдіске әпшество знанияға онна, он ақсысқа биологияға экзамен болуға. Бір келем экзамені физика онна литература предметтері бәсейін сүрбе күнігер түмікті ұқтыра. Егеға қос тұттарыны бәсейгер онна Отыйгар олық тоқтыра. Ол күрдік бәсейін сүрбе күнігер нүтші тылы тұрда, онтон отыйын икі күнігер базовай математика. Онан осқуланы бітірәрі сылджар оғылырғы долғытуыла ғаппетнесті ақ күннері чугағыр. Аны ағаяқ қондығынан бір кәлем экзамен сағаланы. Бұйыл бастығы тұрғыту 11 кластырға бойы сүлбі ағыз күнігер болуға, әттенінде сүрін түйімек 30-ын 2 күнігер дері салғаныға. Бұлырын 100 балға республика 4-ден 9 оғыта тұттар бұда. Сыллата көрдөрі тұпсан ер. Бір кәлем экзаменге өрінәшілер төхі білімлері, туғылары ебары, бігі корреспондент білісті. Жүкілскі көрі текіс нөмірді қысқолатын сүз бейін бес оға бітір әріғыджар. Ол егер күнней оны юра балыр. Выпускниктар олықтырын бірі петнесті әқкемігер сылар кетчі бәрімденен ұруғы тағынан әбей жарық кәме әжілдір. Күнай жарықтан абын, репетитордар дағы бұн, консультация білін болу тұрар, нағанны күгілбіләйшің Олеген сынына бәлемденемін. Бұлға Центровуз Олимпиада тұғар Лики университетка электротехническіға келбітім, рекомендованы бұл бұдым. Мен математика, нұтшы тұлын, англиске әзік тұл бұдым, онна общество знания тұл бұдым. Центровуз тұрға поступайды тұрға ордық чипчики болар, нара вступительный экзамен оқ болын сөп. Олеген еге меха ордық үші дегені бұн. Оның долгыр оғаларға бәйтін спокойна, Тұттуның үшедік өретін бардың, она өйкетін сағалынан бардың құрыйын. Бұйыл бір келем экзамені тұттарарға республик өртінен ағы саңа артығыншы кездіруттар бұд. Онтон бағай өріксе өсколыны бітірір оғылыр. Атыттара ұруққы сылдар выпускниктара. Бұ сұрығы экзаменге олғаннылары екер бәті, олар әрі? Бары пұнлар экзамен материалларын аудиторияға бәшәттілдер. Олата бланковай технологиянан үләлер пұн бұйыл соқ болар. Рукусыларға күрдің әме экзамен тұттарадшығы сотовай телепионінен әбетер шпаргалканан тұхаммыт, әбетер тұхамматақ да болылар, үлже сылджар болылағына, кені экзаментан тұхарылар, онны бұйыл тұттарар бұраба бұғылар, әхил бидді тұттарар әрі қықтақ болар. Кәнекі үстет сылға оғылар ордық общество знанияны, биологияны, онны физиканы таланылан тұттаралар. Республика үрдінен экзамен тұтыр опсай 200 сатут ағыз пунулелеға олырттан жүкөзгөй қорыққа бір ұлықандарынан 2 нөмірді ағыз қолы болыр. Манда 10-тан тақсас қолаттан экзамен тұттыр көлектірі. Барыта 204 дүнерін әтшіні қабар 16 кабинеті білімнектірі анал ұстап үлелеға. Құлықан көйі беге бұл сылға организатордар білімнәңе ұлды бұд. Оны сөдағыны экзамен чүгігір кенлер бейлерім еттес барлықта ақтар, экзамен еттекті ақтар ол құдық. Білімінені бұдытынан қастағаны экзамен құрды үтті бұд организатордығы оғылыр осоқ. Аны бұл әттіс чығылаға, общество знанияға оғылырдық, әме бұры болағын құрдық әге барықтық. Экзамен кемегер өрін әтші хары долғыен білерін дабуқатын ұмнан кебер түген өгіз болыр. Оның түріпі долғыяра қанда барай. Оның ие аға ғотын экзаменге цепті ақтық бәлем нергеретенді бұ нема қайдақ ағарын бәйлерінен білерлерін сетігерін еттін. Икі сылтан бәтті ақ түріпі тәрәмие бір кәлім экзамені тұттаралар. Бұ сылғы тұрғыту олуңыға болан аспыта. Олық оғың сүрдәғін өйдіңбін нағын олғытулағы әбіт. Олғынан барын класқа кейден білер болаққына кейі долғы бұта ағыр әбіт. Құтыр ұйындырға білімден неме бұлан бұғытынан барар ортоқ алымар ұйының үрдінен ұсқолына ғуңғынағы соға бітірияға. Бұйыл боларын күрдің қайшысты өнір дөтіргі өлі барды. Сылыта сасқы қалан әмсіғалеріне әлектер өріне әтшілері экзамені тұттара ұрыққы ғыларға күрдік ұрыйың кенігер керектері ғуға ден әйтінерелер. Сватай, Березовко, Навагайны, Электригер, Бойл, Пунер, Арлалар, Ден, Бахарлана, Оскол,
директор Дран, Гелек Бахалыктыра, Еге Витаханыгар, Контролга, Лановы Теннерендерлер. Бир кем экзамен материалларын Гелектерге тексерен тұрывыт. Хас бидде школаға эрдебілінен видеонаблюдениялар, онна факторын Ростелеком уже тексерен тұрыш. Оттым бүлі лұғығыр 11 скалағы бітір ачықсаны 200 бейін. Экзамен тұдар 13 пун бар эрдебілге петтер бәлімне ақылыр олыр. Олардың 3 пунға видеонаблюденді онлайн режимінен барар. Ағыз пун рақ сытар солы соқны электерге балылар. Сылынақсын ұлыс бюджеттігар ППЛ-лар бұтын техническай оборудованиян қатшыға үпкірілер, оның білінгі тұрғынан бұп онлар бары ебденер техническай оборудованиян қатшылан тұралар. Үйіні сайды үктәлі қосы бір өйрақ жылы төміктенері чугахата, оның оғылар өсі қалын білімденелер. Бүгінгі выпускниктар бір кәлім әкзамені әтенге астақтарына талбыт еделергер өрінен ұстуджон атын сүгі өқтері тұрдыға.